saya Dila Puspitasari, NPM 2006020011, Prodi D3 Farmasi, Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Muhammadiyah Magelang. Di video kali ini saya akan mempraktikkan swamidikasi obat batuk dengan pasien. Mari kita simak video kali ini ya teman-teman. Selamat sore Mbak. Selamat sore Mbak. Perkenalkan, saya Dila Puspitasari. Di sini saya sebagai apoteker di apotek ini. Ada yang bisa saya bantu Mbak? Ini Mbak, saya mau cari obat batuk. Kalau boleh tahu obat batuknya batuk berdahak atau batuk kering ya Mbak? Batuk kering Mbak. Kalau boleh tahu penyebab dan gejalanya apa ya Mbak? Kemarin saya tuh kebanyakan makan gorengan, terus sekarang ini jadi batuk. Biasanya pakai obat tablet atau sirup Mbak? Yang sirup. Ada alergi obat apa gitu nggak Mbak? Tidak. Sebentar ya Mbak, saya ambilkan dulu obatnya. Ini ya Mbak, ada obat Woods. Obat ini digunakan untuk mengatasi batuk tidak berdahak yang disertai alergi. Obat ini diminum kalau yang dewasa atau di atas 12 tahun ini minumnya 2 kali sendok teh 3 kali sehari. Kalau untuk anak-anak 6-12 tahun ini diminum 1 sendok teh 3 kali sehari Mbak. Kemudian efek samping obat ini biasanya yang dirasakan itu pusing, kemudian mual dan juga mengantuk. Jadi mbaknya kalau mau berkendara jangan minum obat ini dulu. Kemudian kontraindikasi obat ini pada wanita hamil dan menyusui, kemudian asma bronkial, kemudian kegagalan pernafasan, sebaiknya tidak minum obat ini dulu Mbak. Ini harganya 21.000 Mbak, mau obat yang ini? Iya, ini aja Mbak. Selain minum obat ini ada terapi non farmakologinya Mbak atau tidak menggunakan obat. Yang pertama minum air putih yang banyak, kemudian asupan buah-buahan yang banyak, dan merebus jahe Mbak. Oh iya. Mau yang ini Mbak? Sebentar ya Mbak, saya bungkuskan dulu. Iya. Ini ya Mbak, 21.000. Sebentar ya. Ada yang bisa saya bantu lagi Mbak? Sudah. Terima kasih ya Mbak, informasinya sangat bermanfaat sekali. Semoga lekas sembuh ya Mbak. Ya, terima kasih Mbak. Iya, sama-sama.